Dzień dobry, kochani. Czy pamiętacie, kiedy mama czytała wam do snu, do utulenia, bajki, baśnie? Szkoda, że nie słyszę odpowiedzi, ale zapewne brzmi, że pamiętacie i jest ich na pewno dużo. Moje to baśnie Jana Christiana Andersena, ale dziś specjalnie dla was przygotowałam coś zupełnie wyjątkowego. Mój syn do dziś prosi, aby ją poczytać, mimo tego, że mam 20 lat. Co dziś? Dziś Kozia Chatka, a jest to baśń białoruska. Żył na świecie biedny drwal. Stary już był, pracować nie mógł, nie miał rodziny, ni przyjaciół, ni krewnych, ni skrawka ziemi. Poszedł więc w świat szukać chleba. Cóż, biedakowi nie trudno zebrać się w drogę. Kij do ręki, torba za pas i wędruj, człecze, dokąd oczy poniosą. Szedł dziadek przez pola i łąki, a w końcu znalazł się w gęstym lesie. Las był stary, ciemny, a im dalej, tym bardziej ponury. Idzie biedak, idzie, a ścieżka w lesie wciąż głębiej się wije, aż w końcu znika zupełnie w zaroślach. Przestraszył się dziadek, rad by wrócić, idzie tędy, idzie owędy, ale nijak nie może wydostać się z lasu. Długo wędrował w gąszczu, ostre jeżyny raniły mu ręce, kolce, tarniny drapały po twarzy, darły odzież ubogą. Już myślał starzec, że przyjdzie mu zginąć w tej głuszy, gdy nagle patrzy, a tu przed nim zieleni się polanka. Na polanie stoi chatka, ale jakaś dziwna, maleńka, na kozich nóżkach. Staruszek podchodzi bliżej i dziwuje się. Ściany chatki zrobione są z sera bielutkiego jak śnieg. Komin z masła, piec z blinów, a okienka z cukru. Ucieszył się dziadek i nie namyślając się wiele zjadł bliny, poprawił serem i zagryzł cukrem. Najadł się do woli i zadowolony legł spać na posłaniu z prawdziwego buchu. Nagle słyszy w lesie tupot. Przestraszył się, patrzy, a tu przez polaną biegnie ogromne stado kóz i leci wprost do chaty. Myśli starzec, gdzie by się tu ukryć? Włazi pod piec i czeka, co będzie. Przybiegły kozy stanęły przed chatką, zaglądają, oglądają i dąsają się. Któż to obgryzł tak naszą chatkę? Mówi najstarsza koza. Szukajcie złodzieja. Wskazuje. Długo, długo szukały kozy. Obchodziły chatkę dookoła, zaglądały do komina, ale dziadka nie znalazły. Napiekły więc znów blinów, zrobiły twarogu, ubiły masła w maślenicznicy i naprawiły chatkę. Nazajutrz rano kozy znów poszły w las, ale najmłodszą kózką zostawiły, aby strzegła chatki. Siedzi dziadek pod piecem, jeść mu się chce, ale boi się wyjść z ukrycia. Oho, dziwne to jakieś kózki mogą mnie jeszcze zaczarować, myśli. Koza stróżka leży naprzeciw drzwi, ani okiem nie mrugnie, tylko patrzy i patrzy. Nie ma rady, muszę sprowadzić na nią sen, myśli dziadek. Jak pomyślał, tak zrobił. Lewe oczko, zamknij się, abyś nie widziała mnie. Kiedy będę gliny jadł, masła, serka sobie kładł, szepce spod pieca. Patrzy, a tu kózka lewe oko mruży, mruży, ale prawa wciąż patrzy i patrzy. Prawe oczko, zamknij się, abyś nie widziało mnie.
kiedy będą miny jadł, masła, serka sobie kładł. Kózka nuży drugie oko. Kiedy zasnęła na dobre, wylazł dziadek spod pieca, najadł się winem z masłem i serem, a nawet nadgryzł kawałek okna, potem znów schował się pod piec. Pod wieczór kozy wróciły, patrzą, a tu koza stróżka śpi, że tylko chrapanie słychać, a chatka znów nadjedzona. Rzuciły się na śpiącą, szturchają ją rogami i dalej żenają fukać. Jam niewinna, płacze koza. Ktoś zesłał sen na moje oczy, najpierw na jedno, a potem na drugie. Zebrały się wszystkie kozy na polanie i radzą. Po naradzie naprawiły chatkę i poszły spać. Gdy rankiem pobiegły na pastwisko, zostawiły w chacie kozę, która miała troje oczu. Dziadek nie wiedział o tym i znów począł usypiać kozę. Lewe oczko, zamknij się, abyś nie widziało mnie. Kiedy będę gliny jadł, masła, serka sobie kładł. A potem, kiedy koza zmrużyła lewe oko, dziadek szeptał. Lewe oczko, zamknij się, abyś nie widziało mnie. Kiedy będę gliny jadł, masła, serka sobie kładł. Koza mruży drugie oko. Wtedy dziadek wyłazi prędko z pod pieca i bierze się do jedzenia. Zaledwie jednak ugryzł kawałek ściany z sera, koza się zrywa i jak zameczy. Meee! Wszystkie kozy na pastwisku usłyszały, przyleciały i nurze nastawiać rogi na biednego dziadka. Kózki lube, kózki jedyne, nie bijcie mnie. Głodny byłem, a u was tyle dobra wszelakiego. Jeszcze wam się przydam, choć jak stary. Jęczy dziadek. Zastanowiły się kozy, przestały go bość rogami i jęły coś szeptać między sobą. No dobrze, powiada najstarsza koza. Zostań u nas. Będziesz naszym pastuchem. I został biedny dziadek w koziej chatce. Pasał kozy, doił je, doglądał ich. A gdy się tak rozmnożyły, że im było ciasno w chatce, rozdarował koźlęta biedakom z okolicznych wiosek. Od tej pory pleniły się kozy po wsiach, jazdach, miasteczkach i stały się przyjaciółmi ludzi. Koniec. Tak zawsze mówiła mojemu synowi, czy podobała się Walta baśń. Jeśli tak, to z miłą chęcią poczytam następne. Jeśli czytam je wam na dobranoc, to słodkich snów, moje szkraby.